Tondi a si ane a yeṱhe ane a baleliwa u pfesesa hezwi zwithu zwine ra vha ri khou amba ngazwo zwa digital a thi ri. So kha ri thome ri pfesese uri digital ri vha ri khou amba mini kana digital technology. Digital technology ri vha ri khou lavhelesa dzi system dzine dza nga dzi computer, dzi phone, dzi software, dzi app, dzi smart TV dzine ra khou dzi shumisa zwino. Ri khou lavhelesa zwithu zwi no nga zwezwo, ndi zwithu zwone zwithu zwine zwa wela kha mini, kha dzi digital technology. So musi ri tshi khou amba kha hetshi tshipiḓa tsha digital marketing, ri vha ri khou amba nga marketing ine ya vha uri ri vha ri khou ita ri tshi khou shumisa mini, hedzo dzi digital technology, ri khou shumisa dzi founu, dzi computer na zwithu zwi no nga zwezwo. Ndi hafha hune zwithu zwine zwa nga dzi social media dza dzhena hone, dzi app, dzi software, na dzibugu dzine dza vha uri zwa zwino a ri tsha dzi fara nga tshanḓa, dzi exista online kana in the digital space a thi ri. So musi ri tshi ri digital space, ri vha ri khou amba ḽifhasi ḽa internet na computer zwavhuḓi vhuḓi. So ndi hafho hune ra vhuya ra dovha ra vha ri khou amba nga mini, nga dzi digital skills, zwikili zwine zwa vha uri ndi zwikili zwa u kona u shumisa mini, technology, ro lavhelesa zwithu zwi no nga dzi computer na dzi phone, dzi app na zwithu zwi no nga zwezwo. Zwino kha hedzi dzi discussion dzine ra vha ri khou vha nadzo riṋe kha heyi channel ya Khumbu Digitals, ri vha ri khou lavhelesesa nga maanḓa zwithu zwi no pfi digital marketing. Ndi hafha hune ra vha ri khou amba nga marketing ine ra vha uri ri ita online. Arali no vha ni tshi dzhoina dzi life dza vho riṋe, ndo zwi vhona ri tshi khou lingedza u ita u thusa vhathu uri vha pfesese uri ḽifhasi ḽo shanduka zwa zwino, tshiṅwe na tshiṅwe tshi exista online. Arali ni tshi khou ṱoḓa u ita advert, vhudzoni uri ni printe mabambiri ane a ḓo ni costa tshelede nzhinzhi, ni nga ya na shumisa app i no pfi Canva ine ya vha uri ndi software ine ya ḓo ni thusa u designer flyer yaṋu. Mara vhudzoni hori ni ye ni i printe print shop ni fhedze tshelede nzhinzhi, ni ḓo dzhia heiḽa flyer yaṋu na ya na i posta kha WhatsApp, that is your digital marketing. Na ya na i posta kha Facebook, that is your digital marketing. Na ya na i posta kha TikTok, that is your digital marketing. Na ya na i posta kha dzi social media platform dzo fhambananaho, that is what we call digital marketing. So musi ri kha digital marketing, ri vha ri khou shumisa number one dzi website, ri khou shumisa dzi app, ri khou shumisa dzi social media platform, ri khou shumisa dzi email, ri tshi khou shumisa mini. Hezwi zwithu zwoṱhe zwi vha zwi khou itea gai? Nga ngomu kha computer. U ita mini? Uri ri kone u ritsha vhathu. A thi ri zwa uri ndi 2025 zwino, vhathu vhanzhi vha spenda tshifhinga vha kha dzi founu dzavho. So arali ni tshi khou ṱoḓa u advertise business yaṋu, vhudzani uri ni ṱwe ni khou tou printa zwithu nga nnḓani ha musi ni tshi khou targeta vhathu vhane vha vhori a vha shumisi dzi founu. Arali ni khou ṱoḓa u targeta vhathu vhaswa vha tshi manzhe manzhe vhane vha vhori vha ita tshiṅwe na tshiṅwe kha founu, vha kha Facebook, vha kha Instagram, vha kha TikTok, zwi thusa nga maanḓa uri business yaṋu i dovhe hafhu i rane dzi advert gai? Kha idzi dzi social media platform. So ndi hezwo zwine ra vha ri khou amba nga digital marketing. Zwino nṋe ndi no pfi Khumbudzo, ndi dovha hafhu nda rengisa dzi khoso dzine dza ni thusa nga hezwi zwikili zwa digital marketing. Dzi khoso hedzo nga ngomu ni ḓo gudisiwa u shumisa dzi social media platform dzoṱhe dzo yaho ngo fhambanana uri ni kone u promota business yaṋu. Ndi hafha hune vha dovha hafhu vha ni gudisa zwithu zwi no pfi content creation and video editing and also graphic design zwiṱukuṱuku hafhaḽani ri tshi khou shumisa Canva. Ndi hafho hune nda ḓo kona u creator mini, content yaṋu. So arali ni tshi khou ṱoḓa u vha content creator, ni khou ṱoḓa u vha UGC creator, ni khou ṱoḓa u vha influencer, ni tshi khou ṱoḓa u vha social media manager, ni khou ṱoḓa u promota business yaṋu on the digital space, ndi hedzo khoso dzine nṋe nda dzi rengisa dzine dza ni thusa uri ni vhe na zwikili zwo. Arali ni na interest na zwithu zwi no nga zwenezwo, ni sokou ḓa na DM na ri, "Khumbudzo we, ndi khou ṱoḓa u renga khoso," ndi ḓo ni thusa uri ndi ni plakele ni ye ni renge khoso yaṋu.